Uma-kain 28 maka hetan estragus, inklui ema-na'in ida mate husi dezastre naturais ne'ebé akontese. Ba jornalista sira, Diretór Relasaun Esternál no Komunikasaun iha Autoridade Protesaun Sivíl, Anacleto Caetano, informa asuntu ne'e iha edifísiu APC Caicoli, Dili, tersa-feira semana ne'e, loron 11 fulan Abríl tinan 2023. Iha tipu dezastre oin haat maka akontese iha territóriu Timor laran tomak durante semana ida-ne'e, hanesan rai-halai, inundasaun, anin sobu no ahi han uma ne'e iha munisípiu hotu. Semana ida-ne'e laran, husi dia 4 to'o agora, iha tipu dezastre oin haat maka akontese territóriu laran tomak. Ne'e tipu ho rai-halai, inundasaun, anin sobu no mós ahi han uma ba iha munisípiu hitu. Munisípiu hitu ne'e, totál dadus ne'ebé mak husi Autoridade Protesaun Sivíl, Sentru Nasionál Operasaun ba Protesaun Sivíl Nasionál, simu, hamutuk 28 kazas ou xefe da família ne'ebé mak hetan afetada husi dezastre, husi tipu haat ne'ebé ohin ha'u dehan ne'e. No mós ida. Husi munisípiu Bobonaro, ema-na'in ida maka mate. Munisípiu Covalima, iha suku Matai, aldeia Lohorai, akontese anin boot, ai-monu hanehan komunidade sira-nia uma. Nune'e mós iha munisípiu Lautém, postu Tutuala, suku Tutuala, aldeia Letin, anin boot sobu komunidade nia uma iha Ainaro. Postu Ainaro Vila, suku Sorukraik, anin boot sobu komunidade nia uma rua. Munisípiu Dili, postu administrativu Dom Aleixo Comoro, aldeia 4 de Setembro, akontese ahi han komunidade nia uma ida, postu Na'in Feto, suku Bidau Lecidere, aldeia Lecidere, ahi han uma, enkuantu iha RAEOA, suku Lelaufe, aldeia Mahata, akontese anin boot sobu komunidade nia uma ida. Subrejiaun Pante Makasar, suku Taiboko, aldeia Makelab, akontese ahi han komunidade nia uma ida, munisípiu Viqueque, postu Uatulari, suku Afalikai, aldeia Lena, akontese anin boot sobu komunidade nia uma-kain haat. Hanesan uluk ha'u dehan tiha ona katak iha vítima na'in-rua, maibé foin daudaun vítima ida fali, ida naran Adriana da Costa, ita-nia alin oan ne'e, ne'e hetan iha dia 8 dia. Entretantu, Autoridade Protesaun Sivíl, liuhusi Komandu Autoridade Protesaun Sivíl Munisipál, fó ona apoiu emerjénsia ba komunidade sira ne'ebé hetan dezastre naturais, no mós ba família matebian Adriana da Costa. Reportajen Febriana dos Santos, Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.